ciṭuḥ. Ata, ha, ha. Azul a Ḥakim, ça va? Ça va, amek? Din akka. Ah, kečč ad d-yini, kečč d acufur. Aql-aɣ simi d-nekka di Miami Beach, netteddu ɣer Chinese ad nečč. Tella la circulation dagi. Tella la circulation dagi di Miami. La circulation. Ah. Acu nniḍen? Tura nekcem ɣer l'autoroute, ad nruḥ ad nečč imensi. Taql tewweḍ yal anta seg-s. Ad nruḥ ad nečč dinner. Turn right onto US 41 North. Non, nesɛa nekkni bda, ur yesɛi ara bda. Ur yesɛi ara, ur yesɛi ara bda. Normal. Non, netta d aẓeṭṭum. Ihi akka, akka, fi laman. Ruḥ. Drive 4.1 miles up US 41 North.